متتبعي القناة مرحبا بكم السلام عليكم. toujours avec le conte ديما مع الحكاية الشعبية avec قيد الدش. on va voir la deuxième partie. كنا شفنا في الجزء الأول شفنا le début بداية et le changement الحدث وبها الحدث غير المنتظر l'événement inattendu هو اللي غير حياة البطل والشخصيات. لو ديبي تكلمنا على لي بيرسوناج، تكلمنا على لو ليو، اون في لا ديسكريبسيون، وصفنا قيدش دو بورتري فيزيك جسدي، بورتري مورال فيزيك. il était شيتيف نحيف، il était minuscule لا طاي ديالو صغيرة، mais il était intelligent ماكر وذكي. ماكر دونك ما درناش لو بورتري فيستيمونتير، ما درناش الملابس ديالو. et on n'a pas cité sa mère، ما ذكرناش الام ديالو. on n'a pas cité sa mère. le changement هو un jour le père rentra à la maison très malade، malheureusement il mourut. الوفاة دونك ملي كيتوفى الاب يعني غيكونوا نتائج عكسيه على هذه الوفاه، تشرد، البحث عن العمل، البحث عن النقود، هادو كيتسموا لي زاكسيون ديال لي بيريبيسي، لي كونسيكونس، باش تلقى الحل، باش ترجع للكالم ديال البدايه، باش ترجع للوضعيه اللي كنتي فيها. دابا نقراو لا بروميير ليكتور. on va lire comme d'habitude doucement pour comprendre. la deuxième lecture غادي نديرو la traduction. Et à la fin, vous allez retenir un petit lexique relatif au conte. Au conte. Bien, قلنا بعد الموت غيكونوا النتائج هما هادو. Les enfants avaient besoin d'argent et de nourriture. Ils décidèrent de passer à l'action. Un matin, à l'aube, ils partirent au bois chasser du gibier. Mais ils perdirent le chemin du retour. قيدش regarda un feu à l'extrémité des arbres et demanda à ses frères de l'accompagner. C'était la cabane de l'ogre. Celui-ci les accueillit avec chaleur et leur prépara un dîner copieux. Pour dormir, il couvrit ses petits d'une ktaïfa verte et Mqaydesh et ses frères d'une ktaïfa rouge. Mqaydesh, qui était intelligent, comprit que l'ogre avait une mauvaise idée en tête. Il changea les ktaïfa, réveillait ses frères et sortirent sur les pointes des pieds. Par le plus grand bonheur, il rencontra le cheval de son papa qui leur montra le chemin. Finalement, ils rentrèrent chez eux sains et saufs, et les villageois firent une grande fête pendant laquelle on chantait, dansait et mangeait. Maintenant, je vais relire avec la traduction. Pardon. Les enfants avaient besoin d'argent et de nourriture. بعد الوفاة الأب، les enfants هو مقيدش et ses frères يحتاجوا إلى النقود والأكل. avaient besoin de فلوس et de nourriture. avaient besoin de fric plus nourriture. Ils décidèrent de passer à l'action. donc قرروا التحرك. passer à l'action. décidèrent c'est le passé simple. يكون عندك مشكل ما كتبقاش مربع يديك. Tu ne dois pas rester les bras croisés. Tu dois agir. Tu dois passer à l'action. Tu dois faire quelque chose. Un matin, à l'aube, ils partirent au bois chasser du gibier. واحد النهار، واحد الصباح مع الفجر غادي ينطلقوا partir passé simple. il كتعوض مقيدش ses frères au bois إلى الغابة chasser du gibier. صيد قنص الحيوان بقنص الطرائد. ولكن المشكل ديالهم شنو هو؟ mais ils perdirent le chemin du retour. أضاعوا طريق العودة. perdir passé simple، partir passé simple، décider passé simple. regarda demanda. مقيدش regarda un grand feu à l'extrémité des arbres et demanda à ses frères de l'accompagner. مقيدش رأى نارا كبيرة على طرف الأشجار، يعني بعيد على طرف الغابة، وطلب من إخوته أن يرافقوه. et demanda à ses frères de l'accompagner. Pardon. C'était la cabane de l'ogre. كان هذا المسكن كانت الكوخ ديال l'ogre الغول. celui-ci les accueillit avec chaleur. celui-ci هذا الأخير les accueillit لي كتعوض مقيدش استقبلهم.
accueillir qui les accueillir avec chaleur بحرارة. شي واحد اللي بغى تعبر على الفرحة بأنك استقبلتيه طيب ليه كتهلا فيه كتجيب ليه الريحة كترشو تعطيه كادو. دونك il leur prépare un dîner copieux حضر لهم عشاء وفيرا كتير بزاف. دابا غيجي الوقت ديال لو سوماي دورمير ولكن الغول كانت نيته سيئة كيبين لك الوجه الحسن ولكن ناوي لك على الغدر كنقول ناوي على الغدر. Il leur prépara un dîner copieux pour dormir. Il couvrit ses petits d'une قطيفة verte et مقيدش et ses frères d'une قطيفة rouge. اللي بغينا نسو الغول غيغطي ولادو بواحد القطيفة فيرت وغيغطي مقيدش خوتو بقطيفة روج باش يبقى عاقل عليهم باش يخوي عليهم الماء طايب pour verser de l'eau chaude de l'eau chaude. لو مو قطيفة n'existe pas en français. هاد المو قطيفة ما كاينش في فرنسي فقط بين مزدوجتين يعني كلمة عربية. مقيدش qui était intelligent comme psychologue avait une mauvaise idée en tête. مقيدش الذي كان ذكيا فهم سي سامبل فهم اكسيون صغيره فهم ماشي كان يفهم فهم غير ايقظ خرجوا دي زاكسيون بريف كنديرو باسي سامبل. فهم ان لوغ نيته سيئه شتي النتيجه il changea les قطيفه بدل القطيفات. دوزيام réveilla ses frères ايقظ إخوته. troisième et sortir sur les pointes des pieds خرجوا على رؤوس الأصابع. علاش باش ما يفيقوا لوغ هادو كيتسموا les actions faites par مقيدش et ses frères. Par le plus grand bonheur il rencontra le cheval de son papa qui leur montra le chemin. ملي كتلقى par le plus grand bonheur هي heureusement لحسن الحظ. هنا كنتكلموا على الحل بداية الحل la solution. هنا كنتكلموا على الشخصية المساعدة هو لو شوفال هو اللي يعاونهم. ça s'appelle un ami ça s'appelle un allié حليف et ça s'appelle un adjuvant مساعد. il rencontra pas si simple le cheval de son papa qui leur montra le chemin وراهم الطريق ديال الدار. pardon finalement اللي كتلقى finalement هذه اخيرا هذه النهاية finalement enfin finalement ils rentrèrent chez eux sains et saufs. Et les villageois firent une grande fête pendant laquelle on chantait, dansait et mangeait. Ils rentrèrent. ils كتعاود مقيدش اسم عاودوا دخلوا للدار sains et saufs ما وقع عليهم والو آمنين سالمين سالم غانم كنقول. شنو الفرق بين entrer et rentrer؟ entrer كتدخل المرة الأولى rentrer كتعاود تدخل. مثلا tu étais à la maison كنتي في الدار tu es sorti à la boutique باش تقضي شي غرض tu vas rentrer à la maison ou bien tu rentres عاود دخلتي للدار. et les villageois firent باش يحتفلوا بهم les villageois لأنهم أبطال ce sont des héros firent faire passé simple غيديروا واحد الحفلة كبيرة خلالها on chantait on dansait on mangeait chanter l'imparfait danser l'imparfait manger l'imparfait. علاش؟ لأن ce sont des actions longues. شحال هما كيغنوا نهار كامل شحال هما كيشطحوا نهار كامل شحال هما كياكلوا نهار كامل. دابا لو كونت سي ان تكست كي écrit عنده واحد لوبجيكتيف عنده واحد الهدف عنده واحد لا فيزي ماشي مكتوب مجانيا ماشي كنقولوا غير هكاك غير هكاك. دونك عنده واحد الهدف هو كيعلمنا واحد لا لوسون واحد الحكمه واحد لا مورال واحد لا ساجيس. اش غندير اش ما غندير كيس كيل فو فير كيس كيل نو فو با فير. الا طلبتكم شنو الدرس اللي علمتنا هاد القصه وي ما نحقروش الدراري الصغار. il ne faut jamais sous-estimer les petits enfants. كنقولوا العود اللي كتحقرو كيعميك. يقدر الدري الصغير اللي حقرتيه يقدر يوريك شي حاجه ما يوريهاش الكبير. يقدر يعطيك نصيحه يقدر يخرج منه العجب ولكن العجب الايجابي العجب ايجابي. كنقول مثلا خذ الحكمه ولو من افواه المجانين. واخا مجنون يعطيك حكمه احسن من العقلاء الدرس الثاني il faut se méfier ne pas faire confiance à des personnes inconnues. مثلا ولدك الا خرج الزنقه اش كتقول ليه et mon enfant c'est quelqu'un te parle c'est quelqu'un veut te donner un cadeau. شي واحد بغى يتكلم معك بغى يعطيك كادو قال لك وري لي ما كتعرفوش ne lui parle plus ما تتكلمش معاه. nous
ne lui fais pas confiance. ما تثقش فيه. Méfie-toi de lui. ما تثقش فيه. Méfie-toi de lui. Bien, هذوما les deux leçons. دابا نشوفوا بعد le lexique كلمات. عندنا cour cabane, une cabane. نعطيك الجمل نستعمل فيها cour. Leur cabane était couverte de chaumes, bâtie en pisé, fermée par des volets qui claquaient au vent. كوخهم كان مبنيا من القش. شام باتي اون بيزي مبنية طين مع التبن تسمى بيزي. فيرمي بار دي فولي كانت مغلقة بحال الأبواب وخشب كيكلاكي أوفون ملي كيتحرك البرد كتسمع الصداع ديالو كيقرقبو كلاكي كلا لا بورت كلاك. دوزيام مو بإكسبرسيون sur les pointes des pieds على رؤوس الأصابع. أعطيك مثال. La fille rentre tard. Elle marche sur les pointes des pieds pour ne pas réveiller son père. البنت دخلت معطلة غتمشي على رؤوس الأصابع. علاش؟ باش ما تفيق باه، لأن باها ما غاديش يرحمها، أما أمها تقدر تدافع عليها. تروازيام أوغر غول. أوغر فيمينه أوغريس. شي واحد أم بغات تخلع ولدها كتقول ليه إيه مون فيس نو سور با l'ogre te mangera. ولدي إلا خرجتي واحد الغول غادي ياكلك. Si tu sors mon fils l'ogre te mangera. accueillir avec chaleur. استقبل بحرارة. مثلا ملي كتمشي للبادية عند جدودك بحال كيستقبلوك بحرارة. كيجري جدك كيذبح الخروف، جداتك كتغني وكتزغرد، ماشي بحال شي ناس كتصوني عليه وهو كيسد عليك التليفون. او شحال هادي ما شتيه كتعنقو كتحس بانه ما حاملكش، استقبلك ببرودة. Oui. Mon grand-père nous a accueillis avec chaleur. استقبلنا جدنا بحرارة. Il a abattu un grand mouton. ذبح خروفا كبيرا. Et ma grand-mère a possédé يويو. بدات كتزغرت. يويو عنده معنيين. لعبة ديك اليويو. يويو هو صراخ الفرح. copieux وفير كثير. Les soirs de Ramadan, maman nous verse de la soupe copieuse dans nos bols. مساء رمضان أمي تصب لنا الحساء السوب صبة كوبيوز حريرة كتيرة، يعني كنشربو كتبقى كتيرة. كوبيوز فين؟ دون نو بول. بول هما كنقولو الزلافات أو الجبانيات Au revoir et merci pour votre attention. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne et à bientôt.